Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seorang imam yang sangat agung pada zamannya yang berasal daripada Hadramaut, Yaman. Beliau sebutkan dalam kitab beliau tentang umur insan, marhalah atau tingkat-tingkat umur manusia yang lalui. Kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kita ini menghadapi 5 peringkat kehidupan. Ada 5 peringkat kehidupan yang Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kepada kita. Peringkat yang pertama, kehidupan kita di alamur ruh dahulu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran tentang kehidupan kita di alam ruh dahulu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna. Allah berfirman dalam Quran, kita semua ni pernah hidup di alam ruh dahulu, yakni alam yang mana menghimpunkan sekalian ruh, tidak ada jasad. Di sana Allah himpunkan seluruh ruh, dan Allah mengambil janji daripada seluruh ruh Bani Adam untuk mentuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh ruh yang berada di alam ruh waktu itu berjanji kepada Allah, alastu bi rabbikum, kata Allah, bukankah aku ini Tuhan kepada kalian? Qalu bala syahidna, yakni perjanjian seluruh ruh di alam ruh dahulu untuk mempertuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kehidupan yang pertama, kehidupan di alam ruh. Kehidupan yang kedua, kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kehidupan di alam rahim ibu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran menyebutkan tentang kehidupan ini, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah Subhanahu wa ta'ala mengeluarkan kamu daripada kehidupan yang kamu lalui min butuni ummahatikum, di dalam perut, di dalam rahim ibu kamu. Ini kehidupan yang kedua, dan setiap daripada kehidupan ini mempunyai sifat-sifat yang berbeza. Kehidupan yang ketiga, yakni kehidupan kita di atas muka bumi ini, yang Allah firmankan begitu banyak di dalam Al-Quran tentang bagaimana kita ini dihidupkan di atas muka bumi, yang sifat kehidupan kita di atas muka bumi ini tak sama dengan sifat kehidupan kita ketika kita hidup di rahim ibu kita. Kehidupan yang keempat, setelah berakhir kehidupan di dunia ini, maka kita akan berpindah kepada kehidupan yang keempat, yakni alam barzakh, alam yang keempat. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Kata Allah, bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah? Allah Subhanahu wa ta'ala menghidupkan kalian setelah kalian sebelumnya tidak hidup. Kemudian Allah matikan kalian, yakni masuk kubur. Kemudian yuhyikum, Allah hidupkan semula. Kemudian akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala nanti di hari akhir. Jadi dalam Quran Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat yang baru saya bacakan tadi, hidup bukan satu kali. Dalam ayat ini Allah sebutkan, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. 2-3 kali kehidupan disebutkan dalam satu ayat ini. Setelah kehidupan yang keempat, kehidupan alamul barzakh, maka kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni kehidupan hari akhirat. Thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Kamu akan dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam hal beriman dengan hari akhirat, dengan hari kebangkitan, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, menyebutkan kepada kita bagaimana kita akan bangkit di hari akhirat, bagaimana boleh berlakunya kehidupan semula nanti di hari akhirat. Di zaman Bani Israel dahulu, ada satu orang lelaki, orang soleh, yang kisahnya disebutkan dalam surah Al-Quran. Seorang lelaki ini ketika berjalan, maka dia melihat satu perkampungan yang hancur kerana
berlaku satu musibah kepada orang-orang kampung tadi. Satu kampung semua mati. Lelaki ini ketika melihat, orang saleh ini ketika melihat mayat-mayat yang bergelimpangan mati, dia bertanya kepada Allah. Pertanyaan yang ditanya bukan kerana dia tak beriman, tapi pertanyaan untuk menambahkan keimanan. Dia tanya kepada Allah, "Ya Allah, bagaimana mungkin kau akan hidupkan orang-orang ini semula? Ini orang sudah mati, yang jasadnya akan dimakan oleh tanah. Bagaimana mungkin kau akan bangkitkan semula?" Pertanyaan tadi bukan sebab dia tidak percaya dengan hari akhirat, tapi ingin tahu Allah tunjukkan kepadanya depan mata. Orang ini sambung perjalanan dengan menaiki seekor keldai dan membawa makanan untuk bekalan hari-harian dalam beberapa hari perjalanan. Dalam perjalanan tadi dia berehat dan Allah Ta'ala matikan dia. Allah Ta'ala matikan dia. Selama berapa tahun? 100 tahun. Setelah 100 tahun, Allah hidupkan balik kembali. Setelah dihidupkan kembali, maka Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kepada lelaki ini yang tadi tanya kepada Allah bagaimana Allah akan hidupkan semula, disuruh kepada lelaki ini untuk melihat di sekelilingnya. Yang ada di tepi dia, himar, keldai yang dinaikinya sudah tinggal rangka, sudah tinggal tulang. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Lihatlah kepada kau punya himar, kau punya keldai, maka ini akan menjadi bukti untuk kamu bagi tahu kepada manusia akan kebenaran hari akhirat dan menjawab kamu punya persoalan tadi bagaimana Allah Ta'ala akan hidupkan semula. Tengok kau punya himar tinggal tulang. Wanzur ila tu'amika lam yatasannah. Tengok kau punya makanan, kata Allah. Apa yang berlaku pada makanannya? Sudah 100 tahun, makanannya tak rosak. Allah terbalikkan, yakni secara kebiasaan, secara logiknya, makanan yang hanya boleh tahan 1 atau 2 hari, 100 tahun, makanan tak rosak. Keldai yang boleh hidup lebih lama, Allah matikan, tinggal tulang. Jasadnya sudah dimakan oleh tanah. Ditukarkan sistem, menunjukkan kalau Allah Ta'ala berkehendak segala sesuatu boleh berlaku. Kawan ini tengok, ya Allah, ini sudah 100 tahun makanan ini sama macam mana aku bawa dulu, tapi aku punya himar sudah mati, tinggal rangka, tinggal tulang. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tengok kau punya himar, bagaimana bumi yang memakan jasad himar tadi akan keluarkan balik daging-daging jasad yang dimakan oleh bumi. Depan mata lelaki ini, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, Allah tunjukkan bagaimana bumi, tanah yang makan jasad himar tadi, muntahkan semula jasadnya. Muntahkan macam mana? Tanah yang makan tadi keluar balik, daging tulang himar tadi bangun, jadi balik tengkorak seekor himar, keluar balik daging-daging, keluar balik kulit daripada tanah tadi yang sudah dimakan, membaluti tulang sehingga terbentuk seekor himar, hidup balik. Depan mata Allah Ta'ala tunjukkan, demikianlah nanti di hari akhirat aku akan bangkitkan manusia daripada tanah, walaupun tanah itu sudah memakan jasadnya manusia. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, bangkitnya kita nanti di hari akhirat satu kebangkitan yang dahsyat. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun liyaumin 'azim yauma yaqumun nas lirabbil alamin. Allah firman dalam Al-Quran tentang hari kebangkitan hari akhirat, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Tidakkah mereka orang-orang yang kufur kepada Allah, yang tidak mahu beriman kepada Allah, mereka ingat bahawa annahum mab'utsun, mereka akan dibangkitkan pada satu hari nanti, yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Kemudian Allah sifatkan hari kebangkitan tu macam mana kira-kira? Adakah macam mana kita bangkit daripada tidur? Adakah bagaimana kita bangkit daripada tempat duduk sekarang? Adakah hari kebangkitan bagaimana nanti kita akan bangkit daripada tempat kita duduk sekarang? Tidak. Allah bagi tahu hari akhirat, hari kebangkitan, kata Allah, yaumin azim, hari yang terlalu dahsyat, yang tak pernah terfikir oleh akal manusia. Jangankan nak melihat, tak pernah terfikir begitu dahsyatnya hari kebangkitan. Yaumin azim, kata Allah.
yauma yaqumun nas li rabbil alamin. Bagaimana dahsyatnya hari tersebut? Kerana hari tersebut yaqumun nas, manusia semuanya akan berdiri. Sebab itu dinamakan juga hari akhirat dengan yaumul qiyamah, hari berdiri. Kerana pada hari tersebut yaqumun nas. Daripada ayat yaqumun nas li rabbil alamin, hari akhirat dinamakan sebagai yaumul qiyamah juga, yakni hari manusia dan juga semua makhluk Allah, jin, malaikat, haiwan, semuanya akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala di hari mahsyar. Demikian konsep beriman dengan hari akhirat menjadi salah satu perkara yang wajib untuk kita percaya, seperti mana diajarkan oleh seluruh para anbiya, seperti mana yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari akhirat ini bagi setiap daripada kalangan kita, tak boleh kita anggap yang namanya hari akhirat satu hari yang jauh. Tidak. Hari akhirat bukan hari yang jauh daripada kita, tapi terlalu dekat dengan kita. Allah sebut dalam Quran, mereka melihat hari akhirat ini, kata Allah Subhanahu wa taala, innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Mereka, yakni orang-orang yang kufur, orang-orang yang bermaksiat kepada Allah, yarawnahu ba'ida, mereka menyangka dan mereka melihat yang namanya hari akhirat ba'id, jauh, yakni lama lagi. Kata Allah, wa narahu qariba, tapi kami nampak hari akhirat ini dekat dengan kalian.